Hai teman-teman Abi Sofi TV. Aku akan bermain menyusun puzzle bergambar kupu-kupu yang lucu ini. Oh iya, sebelumnya jangan lupa subscribe ya, agar tidak ketinggalan video lainnya. Yuk kita mulai susun puzzle-nya. Kita balik dulu potongan puzzle-nya agar gambarnya terlihat. Nah, yang ini kita pasang di mana ya? Oh, di pojok kanan atas ini saja. Lalu yang ini kita taruh di bawahnya. Berikut ini ada gambar matahari, kita taruh di pojok kiri atas. Kita cari yang ini. Nah, ini ketemu. Kita pasang. Lalu yang ini pojok kiri bawah. Ini di sebelahnya. Lalu yang ini di pojok kanan bawah. Kayaknya ini di tengah deh. Nah, ini yang terakhir. Selesai. Jadi gambar kupu-kupu yang lucu.